Ok, ngunu next be agenda number 16 lo ala kuju. Isor ngunam ne buke ayu pachala buke image loke Isor ngunam ne tani em pilen be nyi emla ngunu kapadu. Ok, nyeru ke bornyi hako jitu. Yo lega bornyi ko jitu. Borkeng ko jima tu nyeru bornyi ko jipa ngunam. Aga taki be tagna be. Taki be tala dil dimag lo ala, tad be. Nyeru borkeng gerku agome gomnyi ku bolo kia problem ngonata. Emnun me nyeru bornyi emne ngunu hobge rebu gebge yar be gel duot ma be. Nyeru bornyi alu be ngunu yu la juka, taki be tala juka, ngunu ke agenda, next agenda ku, word of encouragement and advice from special guest, bu ngunu ke Honorable MLA, 29 Basar Assembly Constituency, Leparada District, Shri Gokar Basar sir, ngunam ne taken duna encouragement oke advice go jire sir, kindly. Narua chief of la garap toka. Rogam be naruam. Good morning naruam. Ngo first of all, 17th Advent Christmas Celebration 2021 ga wisam naruam ngo jidakna. Amma ngoka ngeke Leparada hoke, oke, especially Basar hoke, hilo Christian community of Basar area ga Advent Christmas celebration hogo speaker ba ajna ngoke kita ADC ne Ibom Tao ne ngo alrudo thanks jidakna on behalf of ngok hok Leparada Christian community torop loke ngonom welcome dangna oke alrudo omdakna hogo hilo charge nam lagabe. Oke ngoke ngeke media iji 21st century oke important yaru na media house ru. Amba emla ji ngok ngeke Christian community ka de kachen la muam jin encouragement jila oke mula jin hamesa society ke lega ba rudu emla hilo muam jin muklok advice go jin tatba emla gokpala hege ngoke achi D Tojo Basar ne jin ngo welcome chin du as a MLA Christian community torop loke oke alrube medak na hilo Christian community ka dela jin muam recognize jinam lega ba oke Arunachal hogo majba alna NGO go redo omla Arunachal government jin recognize la atu. Oke ngula chin majba alba medna. Ijga nun yadna go preaching la chin yadna go yirna ga agom go menji la chin. Kab kab ija menge banyo religion mego kadu. Ok ideology am I think ngek GRK under lo concept am dagdu medu ngo. Ek laga ba hilo nunu em la chin nun kachen la ngok ajen Advocate Mimar Basar ne chin hilo ngunuk NGO ga GRK ga secretary isab ba hilo gok jinam lega ba Christian community am chin aldo omdak na oko kilo nom la chin Christian torop lok ngo community torop lok ngo welcome dang na. Oke ngunuk CCBA ga President Engineer Yimo Gaye ne alrudo omdak na hilo hogo ngom ngeke Leparada ga oke Basar area ga Christian community of Basar area ga Advent Christmas ho goglik nam lega ba nom chin alrudo thank you omdak na respect em jidak na okko kilo secretary CCBA Nyanya Yigo Basar ne chin ngo respect em jidak na okke hilo duma daram President Leparada Christian Forum ga achi Sri Kenmar Basar hilo hege me medical problem lo rela aluk madram me em la chin ngo hekna program go ridu la mepa dang na respect em jidak na okke Leparada Christian Forum ga Secretary Sri Karjom, achi Karjom Basar ne chin respect em jidak na, okke Galo Christian Forum ga Secretary ato Sri Chinya Basar ne chin respect em jidak na, Oke Leparada District Revival Council ga President Evangelist Tongu Basar ne chin respect dem jidakna. Oke UGBC ga President Sri Marpak Nyori ne lachin respect dem jidakna. Oke Sri Yumar Riram UGBC ga Secretary ne chin respect dem jidakna. Oke naru executive bodies CCBA ge aralok an hilo akum na gaddam lachin aken aken nam aminam lalama nunam lachin respect dem jidakna. Okko kilo Christian community ge full time worker gaddam lalachin ngo hilo respect dem jidakna. Okke naru pastor hok hilo alukna, naru denomination ge pastor hok alukna gaddam lachin ngo respect dem jidakna. Okke ngoke an abo, ach abur, nyanya, kikite, youth, ajen gade, moi mote naru hilo ngok Christian believer gaddam ngo nguk respect dem jidakna. Amma ngo time ngun leader hakna gathering em advantage lalpe mela message hamesa jilpe medna, lekin time anyi go ji short du, ngo chin ngok speech am short be japka tare, iji nun menge banyo ke president koju menge banyo speaker kita to one of the best speaker be ngu Christian community lo ridu. Aklaga be muklok den taya do be ngu lachin talpe mela aklaga be hilo adakna. Amma ijja ngoda ijja chin hok menteba CCBA ge president naru advice okke Christian gaddam reflect du ngula chin anyi advice jilpe men mem. Hege ato engineer Yimo Geyu nunuk president jamngam geba. Ngola chin ese MLA hogo ngo menyi lachin 2019 ok lachin ngo ato menyi tu unfortunate COVID bajelok yona program rilama, amma hinyi ngo hege dubara ngo aduna. Amma ijja aken aken na advocate Mimar Basar, secretary GRK melachin majau alba agma mengka, okko kilo DTCN ga managing director achichin mengka. Almost ngok agom mensam tu cover up ka, agmam tu bar bar repeat malachin aldu. Lekin ngo as a leader, ngulachin ngok Leparada reken pelek du, ngok Basar higi reken pelek du, aga ngok responsibility lasa, ngo eje anyi lachin. Ngo nunuk apka yaku, ngo nunuk achka yaruku. Aklaga be ngo ngok responsibility em ngo yadilachin ngo kemmare. Ngo election ge rimadab lo ngo nunam yogo menggeral leader molaka. Basram reken dom ngo rika tatto na ke ngo emto. Nunu naru ngok appeal em tala, ngok request em tala, hilo nunuk front lo MLA be, nunuk blessing lo ngo MLA be ridu. Eklaga be Basar higi santi pelek du, Basar higi reken pelek du, ega ngok responsibility ru. Ijja nunuk former president chin mego mengka, ngo as a leader, ngo tachen du, ngo kachen du, ngo enchen du. Agam nunu, yaddi lajin, insecure be du feel hiyoka, leader hamesha, front lok leader, ngok lo, ngo naruge apka ye, naruge auka ye jam tuba, naruge acche, ngo aken aken na, ngok Leparada higi, yona community e dola chin, yona religion e dola chin, ege ngok responsibility ngok kasa, em ngo level best em try tolpe, lekin ngo rimum rem rimare, nunu aken aken na believers gadde lachin, different religion ga believer gadde lachin, nunuk role nyo important yat toko. Ngo as a youth, abir gadak torop lok chin ngo mendu nunam menre. Youth a batak du. Youth a guidance kamare ngun bada alkol inla madu. Anabbo. Ijja aken aken ge ayo ge interest lonyum, religion interest lonyum, punam panam interest lonyum rerem. Next generation e yolo bre intoko. Ngunu next generation ke legabe nyo ngun mesa. Iji ke ngun legabe ngun merem. Ngun ayu ke legabe, ayu ke biswasam nyum, ayu ke faitham nyum ngun mel rere. Ayu ke awam nyum ngun mel rere. Lekin ayu ke awam chin ayu ke control hila madu. Community e ngunu atre milhiram ogo control re. Ijachin menteba ngo as a MLA rilachin basram kaken dobe, aldobe, mekalachin ngochin bosduku, abir gadde, au gadde ji, drugs addiction, drugs menace, iji ngeke Galo area lo, okay, especially ngeke Basar area hege, majibe problem du. Problem solve sa hegnyo, ngok kadunam. Ngunu yadna go hok strong be, ngek kam kaj rilachin, development go rilachin, lekin hum carry forward, aage alo rakh dena, abir gadde, munu alba rakumar kom tu, ngunu meaning ka mare. Ek laga ngo anap gaddam, naru em go request du, ngunuk ijik fight sa, drugs hignyo. Ija aken aken na mengka ngun acha bire hogo, rimi me mihila, ega solution mare. Ngunuk next generation ngun kaise carry forward yom aage ing pelek du. Ega ngunuk lega ba important du em ngo kadu ek lega ba alo gonchin. UGBC ga program golo attend to alo just light ngunu lunch go agral problem yom ngo talpem ala. Al ngo maj alna proposal go tala. Rehabilitation, drugs addiction gaddam rehabilitation center go al ngunu plan duna amla nyi ngo maj alba tabbe. Ege ngunuk rissa. Em chin ek laga ngo as a leader. Yogo modot pelek dudu, yogo modot ladudu, em modot rem alogon menteba. Ichin pipeline lo ek laga ba ak water supply ek laga ba lachin ngo rijre embe, iji pipeline lo dodu ek rire. Nunu har religion ngek Basarok yona religion go kadu bol lachin. Ngom ngok kam kaj ngok responsibility em jiplek du. Ngo yadde lachin responsibility em hege ege religion ga hege ege community ga em ngo rire rimare. Ngo yene bolega ngo rire em jaise bhi. Ngok ke rissa ege ngok duty e. Ek laga ba nun yadde lachin ngok leadership lo insecure feel yoka. Iji nun awe kadu. Ija mente banyo ngunu atre milhil dolo mehnat riplek du. Ngo nun ne mendak na ngo leader ngo tu ene 2019 ok adak ok lachin mento ngok ek MLA jitna ma miracle jaise ta ye chin biswas mato. Bible lo ettu, okay, Bible lo kahani kadu, David gela Goliath ga kahani kadu em ngo example em okchin labe, ichin ladu. Kyunki no sahi brarram. Bible lo tu everything em ettu, ngun lachin Bible em anyi go nun jaga rip chemma lachin anyi go just childhood go Christian school lo renma anyi go chendu. Bible be tu everything em ettu ngon lachin ak laga ba yirnam biswas la. Yirna koi bhi ho sakta hai. Yirnam aya ga isab lok aya ga amen jigral ngunu biswas du. Ngo lachin yirnam biswas dona ak laga ba ngo. Ngem okchin em example, Bible ga em example em lala, ngem David be mesla ngo election lo ngo front lo anme ngo tu success to. Ek laga success ro koki lo ngo tu nai batak nai. Ngo batak mare melela iji ngo election ok yog membe du ngo ijachin mendak na 2 saal go ngo tu albe rikata duna. Nun ne mennemem ichin yadna ko interview jilachin, I think pana chin aken anyi go hok dur pe, abre dudu pe. Ain mur ko involvement mom mare. Nyigo mawe dadi, nyita we dadi. Pat be rimare chenna pat be rirem to. Ek laga be, ek tu isi success du. Lekin ichin ngo kursi lo dudu em ngo nun ne mendak na, pressure majja adu. Isrik opar na, adam tadok opar na, lichum liker opar na, tumperik opar na, ngok awem nokri jilaka, ngok awem nokri jilaka, opar na adu. Lekin nunuk MLA, yadde lachin hilo, Advent Christmas, Jesus ne auba tarik alolo ngo nunnam lachin menjidu, ngo yadde lachin kode kap mare, ngo adam kap mare, ngo poisa kap mare em to. Em ngo stand dem MLA ridu em machin ngo abe duna, oke future lo chin abe tarna. Nunnam chin ngo request duna, mehnat rila juka, ngo pura gawam ngo government job jila mare. Nun ngom rimur to ka amla nun ngom pressure jiram ngo rimur rakom. Abir awe mehnat rimare, mehnat rimlachka, anap gat nun lachin, mehnat rila juka. Leader ye donation jidu de, Egam tarif ru yolaka. Ye mehnat re dudu, ye nom government ga facilities am nom jidudu. Egam tarif toka. Ngok panchayat leader am lachin, ngom lachin. MLA ye hok Arunachal hok rilachin, ye government facilities am alba jidudu, egam tarif toka, oke ye nunam facilities am pam dudu, egnyo nunuk tarif sa. Lekin kabhi kabhi ko ngik society ya batak tadu, mu akna lakh go donation jito, mu akna lakh go, lekin wo paisa jo hai kahan se aaya hai, egam nunu yadilachin nahi sochta hai. Bible lo clear cut ettu, nyik murkuang ka pelegma. Ngo iji exact am proverb am ngo memma lachin, lekin ye to likha gaya hai, nyik murkuang ka pelegma. Hum mehnat karna hai. Egla ngo nunna mendu ngom chin mehnat rim laka. Ngom lachin a eggo jidu, a eggo jidu. Nom eggo jira, nom heggo jira emru yo laka. Kam rim laka ngom lachin. Ngo kam em rijra emdu. As a leader, as a nunuk MLA. Ngek yachin industry aga mogrella, factory mogrella, nunam help bol, agam nyo tarif sa. Lekin system lo dudu amma, ain murko jinhege, noke murko am choduna, ngunuke murko am choduna, ekam ngun tarif pelegma, agam ngok biswas ngo Christian community am richo pelegdu, front lo rep legdu madna, kyunki ngo lachin, Mizoram ak sar ga dagi jikchin, ngok chullaba sar em nango ngunye hamesa member hidna ome ngok teachers go kato. Munuk influence jin ngo mennem chin kadu. Eklega be ngo yadila jin, ngi poka tumare. Oke, ngi tuma tok dal poka business rig kul kebek namem berbat gal ngo poisa kamai mare em la ngo promise em, ijgom ngo stand dona. Chel memma, oke, berai churai gachin memma, namrik lo eddina, ichin ngi MLA ridu, wine shops license, bond license em tu, nyikchal do ngo pala du, padu ichin, jidu, lekin ngo yaddila jin, ngi aga poka tuma, tuma nam ga advantage youngest MLA rika, oke, iji ngok area nguda ngo santi brek do, metun ngo poka dukan go, komti be pade ko go wholesale go rila, egam ngo ritma am ngo MLA rima da go ke promise nam ma ichin MLA rida go em chin stand kambe jidu. Ega yo lega be. Ek lega nun nam lachin Christian community am la lachin ngo request du. Ngo madat laka nunu. Ngek la para dam rekendo ridbe, rekendo be ridbe, nunuk contribution ma jaruri du. Nunu front lo ija President Mengang ge ba muk contribution am lachin tatba. Em ruba jilaka, front lo atka, Christian ridu la ngun mama ijka, ngun nyik murkong kap ma ijka. Hamesa ngo tu maintain laju ngokke em nam go, ngo nunam em galat ridu, sahi ridu ngo emma maintain laju ka. Jita jagta sabut example da ngo. Ngo kabhi bhi ngo nunam da ngo question ma, lekin nyiye influence tanam lega ngo menduna. Ngo tu bina paisa se ngo MLA mila hai. Ek lega be ichin ngo nunuk ayam, nunuk mormam, ngo entila ngo rimur mare, ngo domur mare, em istene ngo abedu. Lekin temptation na tu kadu, nun awe chendu, temptation na adu, em temptation em ngo tu overcome duna. Ek lega be 1 saal ko, ngok performance ga 1 saal, 1.5 saal ko kilo lachin panchayat election chin ato, lekin rupia paisa ko ngok candidate gadda haraito. Murko takat na gaddam ngok candidate haraito. Ega ngo da esa lepara da ga MLA beda ngo maj meken duna, ngo maj success duna ijlo be, lekin ngok sirip request temptation go kadu, em temptation em overcome jila ka ngok em la, hilo advance Christmas go change em la ngo ladak na, ngo tu besi mentom ritom chasing kama, yame gaddam matra anap gadda iji nguruk drugs addiction him ngun control laj ka ngok em nango. Oka aken na tu hard labor rila, discipline ba rila, rinma tu youth ajen gadda, abur gadda tu, example am tu ngom lap lek du, nyiya retired tom, position lo officer kai kai ba ridu am, ngo tu ngeng kaina am sima, ngo da nunuk au, ngo nunuk kanam kaum ridena, lekin nyi aspiration karam, ending lo nyi ngo MLA rira, ngo MLA rira em du. Em kar kudaram ngo, ngi ognyum leken leken ne ngok posting maj kaina du, kaina cho ngo da memum dona leken, ngi da hok postok dudul ya dila chin, kai be NC madna, ngo nunuk servant, Ngo nunuk kam rira dena, ngo nunuk kamem jugra dena emla ngo nge mes dona. Ichin akle kap lepara dada, I think ngo nune mendu. Ngom nun 5 साल go mokam jitu, 5 साल lo ngo 10 साल kamem rire medna. Agar nun ngom 10 साल go jirem chin ngo 20 साल ge kamem ngo rire medna. Ichin ngom anap gadde, ijo pugirel ngom MLA moto. वो शर्म लगने का बात नहीं है। Lekok, ngok anne ijo pugirel ngom em pen rejla, pencil rejla emsam abir gadde anyas to. Lekin ngom da ijo pugirel ngok an gadde, ai gadde ngom MLA mopnam me. Ngo anyas ma, ngok an gadde mehnat ridu, ai gadde mehnat ridu. Ek lagap ok return am tunun kaka. GRK secretary, ngunu milhil doku emme, Delhi bajrem tunun एक example हम दिखाया, काम को ऐसे करना है। Ichin ak lagabe medical em tunun em ngo 2019 ok promise to, iji medical chin. Iri cham nyi go, anyi go disturb la nyi, anyi late ka. Lekin em chin ngo alre kam em nun ritka, kam dorkar na kam ritka, ngun na medical lekdu, ngok an gaddem, ngok ab gaddem, ngok treatment ride ko ngo naru em, ngo chin nyit MLA brija kuma, ngo naru em Delhi inglama, ngo naru em Guwahati inglama, ngo naru em Itanagar iglama, him ngo dorkar chodna, murku em nun page ka amla kam em lachin, em be complain na gaddem kam em rim tok nam me, लेकिन हम लोग जल्द से जल्द ngun medical em pare, ngun ujik modern facilities gaddem lachin ngun pare, ege ngo moma. Ege nun ngom murko lama be ngom MLA monam lega be nun moggenam me. Nun moggenam me ngo moma. Nunuk takete. Okay, ichin basar higi. Abir gadde ek lega be ngo ija mente banyo government job ngo naruem ngo jila mare. लेकिन private sector lo chin kam rila do be emla. Bama hamesha mento ich kamem tik rep kaku ITI em chin ngo moka. Ege ngo moma nala, nunu ngom kulok ain murko lama be, ngom MLA modnam, ngo lachin. Jaga aliaru nam, architect kit mojumun nam ak bama kam discuss sila. Ye kode jirdi agar alna jaga go jinna ritka, emla a moduna. Okay nun example am katka 2019 ka result am nun katka. Nunu बिना पैसा वाला MLA बनाया, इसलिए eji तुरंत kap district ali nam panmam, kap district am panma chin nunuk district kam riyadu nala, CM pagdu nala, CM nunuk MLA am ayato, ok isab leader am, basram kaken do mot kam la responsibility am jinma, ngo tu report am, ngo CM na chin jito, ngo MLA patu nam ma daram, ngo bina paisa loke ngo MLA am patu nam ma am nam, basar public alrud na nyi am development am tu maiji, jidu, jiber am du, ichin, international level na lake go jira am du Chief Minister Pema Khandu. Pagi tolo. Public aden kode isam jiken donyo. Iji mu announcement am rika. Ege ribolo nguk rural economy आगे बढ़ रहा है. Ek lega be ngokke tu message ke biya kama. As a leader, ngonuna mendu, yombe 2019 ok rajbedu. Em rebe jilaka, ngom anyi go kamlok. Ngo chin nunam lifetime da ngom MLA molaka ngo em mare. Lifetime molaka ngo yadila chin em mare lekin. Basar nguk lepara da huk chin. Gema hema be mego doka. Ngom anyi go gidin heba dok be area he mod be time go jilaka ngokke em nango. Ichin agriculture, veterinary facilities tu nunuk nam nam lo पहुंच रहा है. Em nun kadu, lekok tu em rimato, ijik samay lo tu nok nam lo nom, uju em, aliyam, ok, iki porkam, erkam, gagojin me suru duku, him alab rim toka, ok, him lalachin, ngunuk Honorable Chief Minister Pema Khandu ga blessing lok ngo riladuna, ok, nunuk election ok ayala, ain murkong kapma brik lok ngo riladuna la, emla ngo jappa hidakna, ok, kabia hilo, hoktu besi agom yachin japsi kama, time em chin mego laka, em ngoden, aka 2019 ogo maximum ngok message em jitnam me, hamesha menro em chin menla akma, ngok lachin, ome ok ngo lachin Christian school lo ranma, ngo chin albe influential kadna emla ngo jabbe, jabbe be, jabbe to, ek lega be hilo chin, hok ado me ngo maj purti be, maj be, meken dagna. Christian community gadde hamesha ngom mepala, ngom hakpala, hakna nunuk gathering lo ngom lalachin gogneme, ngo Isor nechin, Jesus Christ nechin ngo thanks jidu, em ngom lachin hamba young be MLA mogre em ngok an abo achabur area ge mena mon mem ngom ridbe emla ngom blessing jinam lega be lachin Ngo maj be meken dona, ngo nun naru atu ngok legabe ye fasting du bede, ye prayer ribede emla chin ngo chendu. Nunu eduna Basar hum reken dogbe, duken dogbe emla. Nunu jis dang se ngok Christian community ka dela chin ngok legabe ribede ngo chendu nake, ngo apuk empa hidu nake, ek legabe ngo chin ok takatam pale mahilo leader ritla tu nunuk menamon mam ngo rikata duna, ngo da individual em ngo nyiem satisfied toba satisfied duna emnam da kama, lekin general beda ngo lepar ada him da albe reken dom ngo rikata duna. Oke ngo da 5 saal ge kamem da iji 2.5 saal ok da almost ritba ngo da general kamem meduna. Ek legabe ija ek galok den ek nunuk ayu religion em confidence kal reflect do do em tu advocate galok taka. Okko kilo hege word of encouragement em tu nunuk DT, managing director galok aj galok taka. Iji ngunuk kayaruna message, Isor ge message em tu kit galok tala juka. Ngo tu as a leader ngok responsibility em, development responsibility em, okke nunam insecure mat be responsibility em ngo ladak na ek word go tu ngok nom jissa em ngo hilo jidak na. Ek legabe ijing nunuk i mengkor be nun ngok abbo, nun ngok acche, nun ngok atto, nun ngok nyinye, nun ngok nyibue, nun ngok moye motte. Ngok responsibility em ngo chensi duna ke em ya dila chin em be feel hil reyoka. Lepar adam den kaken dobe reken be rela juka. Last message be mendak na, mena tu yadna go tol bol ek dak emla chin hilo hege porchen na duma na ge bolo ngunu message em jimi hila mare aken aken nam. Top priority lo tu assa tu education na. Nun nyiam napa loke eke menrik tu sam, napa lok jawab jit tu sam, nun na ngo kumdak na, aig awem albe porai laju, aig awem education de do, वही आपका message हो जाएगा, वही आपका weapon होगा, वही आपका हथियार होगा, वही आपका future होगा. Ek legabe education system em yom improve kendudu, nun nam lachin mendak na. Ngok awem nokri jilaka, ngok ekem personal benefit ko jilaka, emsam nun epak gerla, ngom den namal ada do ma aken aken na, ngok area ge school em mojlaka, ngok area ge school ge teacher him lajlaka, nok MLA letsem, nok number am, teacher dorma be jijlaka, government anyik dile remchin. Emtab abolo ngo kamem riken riken be ritlap be. Ek gonyo ngo ngik public lok expect la ngo education institute em albe more mela, medical facilities em albe more mela ridna. Ek legabe lunyi ne lachin, yaddi lachin ngo leken go are, em skip re, leken go ngik bakem hem Christmas lo, ngok lo em nang kama, eke last time chin ngo ave, lunyi ne chin atlape, ek legabe lunyi ne ngok torop lok lachin ngo, ek go, eke hem Christmas em ngun doba mit ba ngo lunyi ne, hop go jitlape emla ngo, jabgere em, once again nunam, Isore, bemar hajar kama dobe, mekik mokok dobe, area em den, reken do munun yobe partner kambe do, em partner la duyar dobe, yirji laka am ngo kumgere em hok, agmam japin dang na. Thank you. Oh, thank you, Honorable Sir. Nok valuable encouragement, ok valuable advice em tala ngunu mekendak no kamem ribai ine laka, no successful laka, nok political career legabe ngun arua hiloge CCB ko yadugo ane kadu de nok laga ngunu kumjitol pai. Sir nam dhanyabad, nam thank jidang na Isor game loka.